със съдействието на топ бонуси от Бетано с код АЛПЕР. Виж повече в описанието. Mobisector.com. Влез още сега и разгледай неустоимите оферти. Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Скъпи дами и господа, продължаваме балканския сезон след успешният първи епизод с Миле Китич. Благодаря на всички вас, коментарите, които писахте под видеото. Вие сте изключително мили, както и на всички тези, които ми писаха налично. Много сте мили, наистина. Продължаваме с поредицата и ще ви срещна с втория гост днес. Тя е една от най-известните сръбски изпълнители в България. Може да се каже, че е турбо-поп-фолк легенда. Официално нейната кариера стартира 1998 година, но реално има неща, които се случват преди това. Тя има песни като Само, Бела циганка и много други. За мен е голяма чест и удоволствие да ви представя, даже не мога да повярвам, че го кажа това име, Стоя! Не волим да будем тужна, не волим да будем безна. Това време и започва малко преди това Югославската война. Pa kako kome? Nekom rat, nekom brat. Да, когато ние имаме повод в България, винаги си пускаме Стоя. Ti si kvalitetna, ti imaš energiju, ti si... Изглеждаш... Hvala. Чест, почитание. Чест, почитание. Hvala. Голяма чест. Hvala. Как си? Super, uopšte nisam umorna, super sam putovala, tako da mi je jako drago što sam večeras ovde da napravim jednu dobru atmosferu, dobru priču i tako. Искам да ти кажа, че наистина докато се готвих, имаш изключително жестока кариера, така бих казал. Наистина уникална. И направо аз предлагам да започнем, защото имаме много кратко време. Разкажи ми, моля те, какво се случва, защото твоята кариера професионална започва 98, но какво се случва преди това? Защото аз извадих информация, че 87 ти реално започваш да пееш. Da, pa slučajno se to desilo preko jedne moje prijateljice, drugarice koja je znala da ja dobro pevam i još iz škole, tako da slučajno se to nekako desilo da smo izašle na muziku i onda dok sam ja otišla do toaleta, ona je pitala bend, orkestar, da li bi ja mogla da otpevam pesmu neku. Naravno, ja nisam znala ništa da pevam ni jednu pesmu. Ali oni su mene najavili i onda sam ja ustala i otpevala jednu koju sam znala. Prodaj cale kuću staru, kupi novu dugmetaru, ja ću suknju od najlona. I to je bilo jako zanimljivo i od tada sam nekako i počela da se bavim ne ozbiljno, nego onako sa bendom koji je tada tražio od mene da budem njihova stalna pevačica i dugo je to trajalo baš. Po kafanama, klubovima, restoranima, tako da sam ja kao amater. Ти, когато пееш по тези кафенета и барове, на колко години си горе-долу? Jau. Jako mlada, imala sam 16 godina. I moj otac se jako ljutio što sam ja postala pevačica sa bendom. Защо? Pa on je zamislio je to nekako drugačije. Zamislio je da završim školu, da u našoj porodici niko nije baraba. Ali eto, ja sam odlučila da se bavim muzikom i nisam postala baraba i dokazala sam mu da može da se gradi karijere i bez alkohola i bez svega, tako da bila sam super kao dete i pomagala svojim roditeljima, tako da
Показало се да е vrlo dobro. А добре, понеже аз това, което извадих, на 16 години ти се жениш, а на 17 вече с дете. Da, ja sam to muški krenula. Brak, dete, pevanje, sve to nekako htela sam odjednom da porastem i odjednom da se uozbiljim i mnogo mi je lepo išlo, zaista, i kad bi se ponovo rodila, isto bi išlo tim tokom. А добре, виж, другото, което е, ти си живяла в едно село, Перлес, не знам. Да? Ти ходиш ли си още там? Ходиш ли си, случва ли се така да си отидеш? Sad živim na 3 mesta. Kako to da objasnim, ne znam, ali živim Beograd, Perles i Pula. To je u Hrvatskoj. Tako da sam ja tu svuda nešto pomalo i jednostavno ne drži mene mesto prosto. A moj Perlez, moje mesto, moje selo mnogo volim. Tako da tu sam se rodila, tu sam se školovala, tu sam se i udala i odatle je počelo sve moja sudbina ova muzička. А добре, понеже преди да стигнем до 98-ма, то по това време и започва малко преди това Югославската война. Понеже Миле Китич сподели в предния епизод, че това е един от най-трудните му периоди в живота. Това ли е най-трудният момент от твоя живот? Pa jeste, pa to. При теб как беше? Pa kako kome? Nekom rat, nekom brat, da tako kaže. Meni je bio brat. Jer ja se nisam bavila političkim stvarima, niti slušala šta se dešava, ni kako će biti, ni šta će biti. I ja sam samo gledala napred i bavila sam se muzikom, bavila sam se sobom. Imala sam poverenje u sebe i veru u sebe. Meni je karijera maltene počela 98. godine, tako da ja taj rat nisam ni osjetila. S obzirom da sam ja iz Banata, to je u Vojvodini, Srbija, Vojvodina, Banat. Najbliži je grad Zrenjanin, pa sam živjela u Beogradu, tako da ja to jednostavno nisam osjetila. Bila sam mlada i jednostavno to mi nisam razmišljala, gradila sam karijeru, idemo dalje i dobro je da je to tako. Zaista, možda se više ne bi bavila ovim poslom. Da. А как стигаш до първото авторско парче? Pa ja sam poznavala dugo godina mog kompozitora Stevu Simeonovića, koji je mene molio, ajde da snimaš, ajde da nešto uradiš, ti si kvalitetna, ti imaš energiju, ti si uspećeš, tu nema priče. Međutim, ja sam malo tvrdoglava po tom pitanju i nisam htela. Jer ja sam htela da ja zaradim pare, pa da platim, nisam htela sponzore, nisam htela ništa. Međutim, ipak me nagovorio tako što sam ja radila i sve što sam zarađivala davala u studiju, tada da uradim prvi CD za ne za Južni vetar, nego za produkcija Lazarević. Pa tu ima Kako je meni sada, pa Žena ću ti biti, koje je to vrlo onako wow. Ти в началото ти нямаше реално музикални клипове на самите ти песни. А защо? Evo, ja ću vrlo jednostavno da to objasnim. Zašto? Zato što ja sam pevač koji moji spotovi se ne gledaju. Ja sam pevač koje se moje pesme slušaju. Probala sam ja, imam ja tu par spotova, sve to. Pokazalo se da su svi moji hitovi bez spota. I ja sam nekako shvatila da ja nisam glumica, nego sam pevačica.
Искам да видиш, изглеждаш... Hvala. Tu sam ja imala 26 godina. 26, da. Da. Samo mi fali još nekih 10 kila da smršam pa da izgledam isto. А липсват ли ти тези времена? Началото, 90-те, 2000-та година? Ne, uopšte mi nedostaje, nekako svoje vreme ima svoje breme i idemo dalje. Ja sam tip žena koji ne gledam, ne osvrćam se unazad, ne gledam prošlost, nego gledam budućnost. А понеже ти имаш и такива трудни моменти в кариерата, така ли ги преодоляваше в личен план? По този начин ли преминаваше напред? Pa energijom, tom snagom, tom voljom, tom ljubavlju. Ja sam pobeđivala mržnju sa ljubavlju, jer ja ne znam da mrzim. Uvek negde nađem nešto dobro u tom lošem. Това е тотален хит. Jeste, ja sam čula kada sam tada uradila tu pesmu da sam ja ovde u Bugarskoj, da je to bila pesma hit, najslušanije i tako. Ja sam se baš radovala, jer druga država da slušaju moje pesme, to je za mene bio šok. Jako mi je drago zbog toga. Imala sam par koncerata ovde, tako da se pokazalo da je to taj pesma i dan danas je hit i dan danas se sluša isto kao i nekad. Ами ти си една от най-обичаните в България и то не е тайна. Когато ние имаме повод в България, винаги си пускаме Стоя. На сватба, рожден ден, парти, дискотека. Кога дойде точно за първи път в България? Кой е първия път? Какво ти беше впечатлението, като дойде тук? Zahvaljujući jednoj dami, ona se zove Saška, menadžerka, sad prezime ne mogu tačno da se setim, ona je bila uporna zaista kada me dovela prvi put. Ne mogu da se tačno setim koje je mesto to bilo je u vidu koncerta. I imala sam, to je prvi put, drugi put sam bila u Areni, u Sofiji, s Sinanom Sakićem, pokojnim Šabanom Šaulićem i tako. I to je bilo preko 25.000 ljudi. Ja mislim da sam ovde jedno 4-5 puta, mislim, od cele moje karijere i jako sam srećna kad dođem, koliko je to dobar doček. Prosto se iznenadim koliko znaju moje pesme. Stvarno je ono... Baš sam presrećna zbog toga. Eto, to je nešto što treba pevač stvarno da uspe. Bukvalno. Това време, 2000-та година, в България правят много, в нашия поп-фолк, правят много кавари, които са предимно сръбски. И ти знаеш ли, че ти имаш много такива твои кавари, реално? Слушала ли си ги? A čula sam da je Aziz. Връщаш се при мен, но знам, че друг сънуваш. Pevao što je to meni jako drago, jer ja njega jako poštujem kao pevača, sviđa mi se taj njegov. I energija i taj glas, malo je drugačije naravno. I baš sam se radovala. Ja nisam pevačica koja imam problem ljubomore ili bilo čega. Ja volim da slušam kvalitetne i dobre pevače i moje su pesme jako teško za pevanje, a ja mislim da jedan od takvih pevača kao što je Aziz itekako može da otpeva, tako da mi je baš drago. Тя не може да обича, не познава любовта. Висок глас, това ме е трудно. Добре, има ли хора, какво мислиш за нашите изпълнители?
за българските изпълнители, кой ти харесва? Има ли шанс да направиш дует с българин? Slabo pratim bugarske pevače s obzirom samo što znam Azisa dobro i on mi se sviđa, ta energija njegova mi se sviđa, ali kad bi trebala da biram s kim bi, naravno da bi sa Azisom uradila neki dobar, onako pun energičan duet, sigurno. Има неща, които са по-големи от моите възможности и този сезон го доказва. Затова прекъсвам това видео само за да благодаря на моите рекламодатели, които подкрепят мен и моя канал. Без тях това, което правиме, не би могло да е възможно. За повече информация, линкът е долу в описанието. Благодаря ви. Тази pesen je... Da, o toj pesmi sam ja pričala da je to pesma kao pop balada. Pesma je vrlo dobro prošla, znači hit, tako da presrećna sam bila zbog toga zaista, što sam eto sa baladom pokušala, odmah krenula i to se ono dobro pokazalo. А знаеш ли, че ще стане хит? Как разбираш една песен, че ще стане тотален хит? Mnogo je bitno u poslu svakom kada čovek veruje u ono što radi. Ja sam tačno znala da sve moje pesme koje sam ja radila za svoju dušu, te neće proći, ali koje sam radila za široku masu, sve su, hvala Bogu, hit. Tako da nekako imam taj osjećaj šta kako ide. Sigurno imam. Ja sam tako je bi i otpevam na neki svoj način, tako da mi je to... Prosto sam tako. Od Boga. Това ли е реално първият ти музикален, официално клип на песен? Ovo je prvi spot u mom životu koji sam ja uradila sa ovom ženom starijom. Naterali su me saradnici, inače nisam bila zainteresovana i dalje. Ja ne volim da se slikam, ne volim spot, ne volim ništa, ali poslušala sam ih. Dosta pesama imam koji nisu klasični narodnjaci, imam dosta dobrih balada, ja mogu da pevam i pop muziku i tako što se to pokazalo. Moje srce ostaviti ne sme, još sam željna ljubavi. Какви песни предпочиташ? Баладични или по-забавни? Balade ne volim, jer ja nisam žena za balade, ja imam puno energije, ja da plačem, da ne znam, to se meni ne sviđa, realno, ali super mi ide. Mislim, super otpevam sa emocijom i sve to, ali mene to ne dotiče. Ja volim fazon južnog vetra, volim tu energiju, i u privatnom životu sam takva, ja prosto ne volim da budem tužna, ne volim da budem besna. To ne volim. Започваш вече в този период след 2004, а вече започваш и с музикалните клипове. Ne, pa ne pravim ja ne pravim spotove i ovo je moj zamisao bio. Ja sam scenu tu nekako napisala i htjela sam da ja to odradim na svoj način. Ne režiser, nego ja. To se dobro pokazalo. Ne volim spotove da radim, jednostavno ne vidim ja sebe tu kao... Ja sam pevač, ja nisam glumica i prosto gubim energiju sa tom obavezom koje smo recimo ja sam morala da idem na časove jahanja. Baš sam pripreme imala mjesec dana i to meni je jako teško palo. Ja plašim se konja, ja ne znam da jašem, pa sam ja to morala da idem na časove, pa to je meni bilo komplikovano. I onda ono kao dosta je ovo i to je to. А какво те мотивира да продължаваш? Какво е нещото, което те води? U zadnje vreme stalno sam nekako, još ova godina i dosta.
treba dati prostora mlađima i treba dati prostora i drugim pevačima. A onda imam dobru publiku, pa prosto mi ne daju da napravim ja tu presek pa da kažem malo dosta. Međutim, dobre saradnike imam koji su uz mene i koji mi daju tu energiju, snagu i ajde, možeš ti to. Tako da volim muziku. I mene muzika u stvari tera dalje, tera tu neku snagu, tu neku energiju da krenem dalje. Ами виж, в България имаш хитове, които аз искам да обърнем внимание, понеже тези песни, те ще си останат за винаги. Dogole kože noćas nema spavanja, sutra nema kajanja. Голям хит. Ти имаш 11 албума, ако не се лъжа. Nisam brojala. Аз ги броих. Super. Аз ги броих. Super, nisam brojala. Meni je to tako brzo prošlo. Tako, ja sam samo išla napred. Ma nisam svetica ni ja. Da, do gole kože isto obeležio baš pravi trenutak i nekako isto su me naterali da uradim spot, eto ja sam to odradila. Baš su bili uporni. Meni je to strašno mrzelo. Revolucija, ako tražiš devojku, Ne, ja sam želela da budem u ljutoj papričici pokrivena, jer sam dosta ljuta. U smislu nervozna, ljuta, energična. To je isto bila moja ideja za spot. Ova su dva momka iz Hrvatske. Jedan nije živ, jedan nije više među nama. Jedan je tu. Hvala Bogu, živ i zdrav. nek ljudi pričaju, to mene dotiče. Drago mi je što sam uradila upravo spot zbog tog jednog momka koji više nema sa nama, koji je umro. Tu mi je neka uspomena divni dva momka koje, eto, Revolucija je pesma koja se sluša i meni se tek sad pesme vraćaju. Da se te neke stare pesme unazad, tek sad se vraćaju i sad su tek sad pravi hitovi. Šuki, daj mi pola sveta. Шуки. Кое е това Шуки? Какво означава Шуки? Pa Šuki je ime. Име? Ima imene. I onda je moj kompozitor sebi dao nešto na ideju, kao malo da se šalimo na taj račun. Daj Šuki, daj mi pola sveta i tako. I to smo odradili. Šuki, daj, da ti budem lepa. Понеже вече искам да обърнем внимание на една от песните, която ми е много любима. Bela ciganka, tebi bit ću ja. Možda ću Бела циганка. Коя е тази пък бела циганка? Ovu pesmu Bela ciganka sam bukvalno došla u studio i želela sam ovakvu vrstu muzike i meni su moji saradnici rekli ne, to nije dobro, to ne. I onda sam ja rekla, ja ću otpevati na svoju odgovornost u svojoj karijeri, pa da li je prošla, ne prošla, baš me briga, jer meni se to dopada. Tako da sam ja zajedno radila ovu pesmu sa mojim kompozitorima. Bela ciganka, tebi bit ću ja. Zavidat će svi što volimo se. I pokazalo se jako dobro i godinu dana je to stajalo, niko ništa to nije primetio, da bi za godinu dana to buknulo i hit dan danas. Bela ciganka, tebi bit ću. А какво е чувството да имаш хита на Балканите? Даже да не кажа в Европа, не знам, аз съм със сигурност се излязва извън Балканите. Какво е чувството да си номер едно? Da, bilo je dosta i u Nemačkoj Nemci koji su znali da pevaju ovu Belu ciganku, pa presrećna, jeli... Bela ciganka, tebi bit ću ja. Graditi karijeru na takav način da te prepoznaju svi ljudi i da prosto svi vole, to je stvarno jedan veliki uspeh i jako sam srećna zbog toga, zaista.
Hoću svuda da me vadiš, da me čuvaš, da me voliš. А коя песен ти е най-на сърце от всичките? Коя е тази, която може да кажеш номер едно? Или поне топ 3? Teško pitanje. Što se tiče mojih pesama, jedina pesma koja se meni jako sviđa da zavolim opet ludo, treba da se desi čudo. Da zavolim opet ludo, treba da se desi čudo. Tako da, pa ima tu Lila Lila. Lila, lila sve, a tebi sa mnom, lelele. Ima dosta pesama koje sam nekako ja u toj priči opisala nekako sebe. А понеже аз те попитах, имаш 11 издадени албума, можеш ли да кажеш приблизителна бройка според теб колко тиражи са продадени? Като със сигурност тогава има и пиратски, едно време имаше албуми, касетки. Имаш ли идея горе-долу, можеш да си представиш като колко са? Pa za vreme Granda, tih 99. 2000. bilo, ja ne znam, Mile Kitić i ja smo vodili Grand. Mi smo bili najprodevaniji tada i najslušaniji. Sad o tim ciframa stvarno ne znam, jer to nisam nikad ni pitala, niti me interesovalo, samo mi je bilo da to krene. Ja jednostavno nisam žena koja volim samo pare. Meni je i važno i ta sreća kod drugih ljudi, veselja i sve to, da nešto, naravno da volim pare koji svi, ali ne radim ja ovo što radim iz duše. Da. А как си представяш тоя след 10 години? Pa jednu smirenu ženu, mislim, staru ludu ženu, koja ću da živim na more i koja ću da idem na jahte, da putujem, da krstarim, to obožavam. Pošto su moji unuci već i velika, posvetit ću se svom suprugu i nekako gledat ću da proživim svoju starost na neki najbolji način koliko god to mogu. Ali i dalje ću pevati i dalje ću to biti ja Stoja, koja moram na neki način i dugujem svojoj publici da moram da trajem. Prosto moram. Аз ти пожелавам много успех. Hvala. Наистина искам да ти кажа, че много те обичаме тук. Hvala. И това ти да се откажеш ще е малко тъжно за нас. Но пък ти заслужаваш хубави неща. Наистина това беше уникална чест и удоволствие, че успя да ми отделиш това време. I meni. Можеш ли да пожелаеш нещо на нашите зрители, нещо на всички, които ни гледат днес? Ja bih preporučila ženama, pre svega, ženskoj publici, da budu jake, energične, da se bore, da budu dobre majke, dobre supruge i nekako mladima, pošto ne treba puno pričati ili oni dosta toga znaju, jednostavno da budu jake, voljene, dame. Puno vas voli i ljubi vaša Stoja. Hvala vam puno što sam bila vaš gost i velika mi je čast bila. Tako da prijatno mi je jako bilo i voljela bi još da pričamo jer si se toliko dobro pripremio, svaka ti čast. Tako da, ali drugi put kad budem dolazila, ćemo se družiti. Обещаваш втора част? Обещавам. Скъпи дами и господа, пишете долу в коментарите вашите любими песни на Стоя. Аз съм сигурен, че не е една. Наистина беше огромна чест и удоволствие. Пожелавам ти успех след малко на участието. Аз съм сигурен, че ще бъде голям купон. Благодаря ти, наистина беше голямо удоволствие. Hvala puno.